Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Fadilatul ilmi wal ulama. Salisan yang ketiga ini. Lil ulama'i fadlun azimun fi kulli zamanin wa makan. Lil ulama iku kedue wong-wong sing alim fadlun utawi keutamaan azimun sing gedhe fi kulli zamanin ing dalam setiap zaman wa makanin lan setiap panggonan, kapan saja di mana saja. Idza taqayyadu bidawabit wa adabin muayyanah, tatkalane terikat ya ulama bidawabita kelawan pelanggaran-pelanggaran wa adabin lan etika-etika muayyanatin sing tertentu. Li annahum karena setune ulama iku warasatul anbiya, iku waris-warise para nabi wal asfiya lan wong-wong sing pilihan-pilihan. Wasiddiqin lan wong-wong tokoh-tokoh sing temen-temen, wal auliya ilan wali-wali. Wa alaihim lan di atas pundak mereka, kewajiban tanggung jawab mereka ulama, nasru ilmihim utawi nyebarke ngilmune ulama, wa ma'rifatihim lan pengetahuane ulama, wa tablighun nasi lan nyampeake manusa, nyampeake ing manusa maksude ma'alimuhu bihaqqin ing barang sing ngerti ya ulama hu ing ma bihaqqin kelawan bener tenanan. Wa ayyakuna lan yen to ana ya ulama ana iku mukhlisin, itu ikhlas kabeh fi hadzal bayani ing dalam iki keterangan. La li ghardin dunyawiyin, ora nek krana tujuan sing bangsa donya, wala li syuhratin lan ora krana popularitas iku ben terkenal, au jahin utawa pangkat, au nufuzin utawa pengaruh. Jadi sebenarnya makom ulama itu makom yang luar biasa tinggi sekali, karena mereka adalah pewaris Nabi. Kawise Nabi orang-orang yang suci-suci kayak para sahabat, ya, para siddiqin, kayak wali-wali dan segala macam itu. Karena dia mempunyai ilmu, dia berkewajiban, mereka berkewajiban untuk menyampaikan ilmu-ilmunya itu, pengetahuan-pengetahuannya dengan benar dan ikhlas. Ini kapan ada tujuan-tujuan yang lain yang bersifat duniawiyah, apakah itu bangsa bondo, kedudukan, pangkat, popularitas, pengaruh, kadang-kadang itu yang rusak di situ itu. Makanya ning dhuwur dikai wa idza taqayyadu bidawabit wa adabin muayyan. Jadi orang-orang alim itu ada yang mengamalkan ilmunya sebelum kemudian menyampaikan kepada atau bersamaan, sebelum atau bersamaan
dengan menyampaikan kepada umat itu harus ngamalkan dulu. Jadi, kalau ilmu itu adalah ilmu agama dan sumbernya itu adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tak pengisor apa sekabat tabiin wali-wali. Itu ilmu itu tentu mesti ngerti ulama. Kalau memang dia disebut ulama yang ngerti agama, dia mesti tahu Kanjeng Nabi itu tidak hanya ngalim, tidak hanya berpengetahuan luas, tapi juga mengamalkannya, berakhlak. Kanjeng Nabi tidak hanya menyampaikan Al-Qur'an, tidak hanya menyampaikan firman suci dari Allah, tapi sekaligus mempraktekkan firman itu. Jadi ketika wahyu datang kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini untuk disampaikan kepada umat. Ini diantara umat yang disampaikan diri beliau sendiri. Karena itu beliaulah yang paling awal mengamalkan Al-Qur'an itu. Jadi orang yang pertama mempraktekkan Al-Qur'an itu Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena beliau yang keturunan wahyu. Begitu mendapatkan perintah salat, Kanjeng Nabi salat dulu sebelum orang lain. Sebelum menyampaikan kepada orang lain, sallu ayo do salat, sallu kama raaitumuni usolli, salatlah seperti aku. Tentu Kanjeng Nabi sudah salat dulu. Tidak mungkin kalau belum salat lalu sallu kama raaitumuni usolli. Harus salat dulu. Semua. Jadi apa yang ada di Quran, karena itu ketika Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha ditanya tentang pribadinya Kanjeng Rasul, jenengan ini kan istri kinasihnya Kanjeng Nabi, tahu pribadinya Kanjeng Nabi. Gimana pribadinya Kanjeng Nabi gimana? Siti Aisyah menjawabnya pakai pertanyaan. Duh, kamu kok tanya tentang pribadinya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa tidak baca Quran? Ya baca kok tanya. Kanjeng Nabi itu ya Quran berjalan. Kana khuluquhu Al-Qur'an. Dari Siti Aisyah, kana khuluquhu Al-Qur'an. Ini Nabi itu badannya ya Quran itu. Nah, ketika disampaikan kepada sahabat-sahabat, enak sahabat-sahabat itu. Bukan hanya menerima mendengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi melihat. Mendengar dan melihat. Wujud daripada salat itu kayak apa? Wujud dari menghormati kemanusiaan itu kayak apa? Wujud dari menghormati tetangga itu kayak apa? Wujud dari memuliakan istri itu gimana? Wujud jujur itu kayak apa? Jadi bukan hanya kayak saiki kan hanya ngomong tok. Yang mulia-mulia itu mulut saja. Kadang-kadang yang bicara tidak semulia apa yang diucapkan. Itu yang menjadi masalah. Karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sesuai dengan apa yang disampaikan, sesuai pula dengan apa yang dicontohkan. Jadi enak. Oh, ngono iku salat itu. Jadi orang melihat Kanjeng Nabi setelah mendengar dawuh-dawuhnya makcep kena. Oh, gitu itu ya salatnya. Oh, begitu itu cara berdagang yang jujur. Oh, enak.
Sekarang rada repot kalau tidak begitu. Makanya kalau sudah kadung mau disebut ulama, malah berarti mau memproklamirkan diri sebagai ulama. Tapi berbeda antara umrut dengan perilakunya. Karena apa? Karena ini tidak mukhlisin alahuddin itu. Syarat utama itu harus mukhlisin. Kalau tidak, itu ya sudah, bukan hanya tidak bermanfaat, tapi justru menyesatkan. Kalau yang di mulutnya itu menyuruh untuk ke barat, tapi kelakuannya dia ke timur, kan cilaka yang dengarkan itu. Kalau dia menyuruh ke barat, dia tengok-tengok tidak kemana-mana, itu masih lumayan. Ini enggak, dia nyuruh ke barat, dia ke timur, kan ngeluh umat itu. Dia nyuruh orang supaya rukun, dia sendiri provokator. Bingung. Dia nyuruh orang supaya dermawan, dia sendiri wakilnya setengah mati. Dia membacakan ayat-ayat ghibah setiap saat dia ghibah. Itu yang merusak. Kenapa? Karena keulamaannya tidak digunakan untuk menularkan, menyampaikan kepada umat secara ikhlas, tapi ada terpendam tujuan-tujuan duniawi. Ingin supaya didengarkan orang, nufud supaya punya pengaruh. Itu yang paling lembut itu nufud itu. Malah sing mergo ini lighardin duniawi itu hanya kadang-kadang sepele banget yang disebut-sebut di dalam Al-Quran sebenarnya samanam qalila itu. Jadi, hanya untuk mencari recehan-recehan. Mbok sebanyak apapun kamu mendapatkan bondo daripada tableghmu itu qalilan. Dunya saisine iku nek mbok ijolno akhirat itu qalilan. Abul sama nang qalilan. Ana sing kepengin berpengaruh, ben terkenal. Terkenal. Hanya itu karena ada yang tidak beres di dalam proses mencari ilmunya. Makanya gue kudu hati-hati. Kalau ingin ikhlas nanti menjadi ulama, ikhlas menjadi dai, itu harus dimulai dari awal. Ketika kamu mencari ilmu harus ikhlas, harus ditata tenan, hati ditata tenan. Jangan sampai kamu mencari ilmu dengan tujuan-tujuan lighardin duniawi ini. Nanti itu akan berpengaruh ke sananya itu. Ketika kamu betul-betul mendapat ilmu, maka niatmu awal ini yang akan nuntun kamu kemana. Kalau niatmu ke duniawi, langsung ini memang tujuan saya dari kemarin-kemarin. Saya cari ilmu memang untuk ini. Kalau ingin terkenal juga itu nanti. Maka kudu ditata mulai sejak mencari ilmunya itu. Nek gak malah petaka. Itu sekarang sudah banyak bisa disaksikan pakai mata kepala semua orang. Mana-mana yang mukhlis, mana-mana yang karena sesuatu recehan duniawi. Saya karena nafsu, kepengin
pangkat, nafsu kepengin berpengaruh, itu ngantek kadang-kadang hasud dengan sesama ulama. Ana melihat iku kok biyen ning pondok iku pinter aku kok. Saiki kok ndekne kok disubya-subya wong dadi kiai gedhe aku tetep kiai cilik iku. Iku terus timbul sing ora-ora kalau niatnya tidak ikhlas. Tapi nek niate ikhlas untuk menyebarkan ilmu, menyebarkan akhlak Islami, maka kalau ada orang lain yang menyebarkan ilmu, dia malah senang. Wah ini, aku duwe kanca. Kowe kok nanti kalau kamu pulang tuh jadi kiai, kebetulan kawanmu sak mondokan itu padha jadi kiai nih. Itu kamu diuji niatmu piye dulu. Sing bolak-balik dikongkon ngimami kok kancamu terus. Wis wah iku biyen ngajine mbek aku. Saiki nek kon ngimam ya. Aku gak di rewes belas. Wah, terus ngomong sing ora-ora iku mbiyen niku tak warai Fatihah wae ora karuan cah iku kok. Mbok dadekno imam ngono terus dikabar-kabarno. Ini penyakit orang kita itu penyakitnya gitu tuh. Hasud karena kalah terkenal, kalah jah, kalah nufus itu mempengaruhi. Kowe duwe pondok kancamu iku ya gawe pondok. Pondoke santrine akeh, kowe mok sithik. Kowe ya buwel. Iku mbiyen gene tak slentiki mergo tak tampring ra iso. Saiki pondoke tek marana kabeh iku geblek kabeh. Mestine nek kowe ikhlas dari awal, iku alhamdulillah dadi ringan tanggung jawab saya di kampung ini karena saya ada yang lebih lebih luas pengaruhnya sehingga lebih diterima orang. Ya, ilmu yang sama yang saya akan keluarkan sudah disiarkan sama kawan saya itu. Jadi malah alhamdulillah pondok gede ora kok terus ana wong mondok ning ngono terus mbok takoki kowe kok gak mondok rono. Nggih jane nggih kepengin mriko tapi dikengen bapak mriki yang ya bener bapakmu. Wah iku cah diinane sore. Biyen tak ulang angele ra karuan cah iku. Tapi ayo sembarang kono. Padha tujuane padha nasrul ilmi, padha-padha tablighun nas ma alim. Harus disyukuri. Idza wasatakunul karisatu lan bakal terjadi apa al karisatu malapetaka bencana idza faqatal ulama tatkalane kelangan ulama sudah ndak ada wahtakaman nas lan jaluk diputusi sapa nas ilal juhal maring wong-wong sing bodho ini masyaallah wa hadza utawi iki kumin ammarati akhir zaman termasuk tondo-tondo akhir zaman itu bencana itu kalau ulama sudah tidak ada yang ada cuma citra ulama
Ulama tinggal citra saja, dan citra itu sebetulnya kan gampang dibuat, kamu saja bisa itu. Kalau cuma citra, nah, citra. Nah, saya sering mengatakan itu kalau ingin citra antok, citra ulama itu ketungan iki 2.500. 2.500. Itu nggak modalmu mulai emek kepengin 2.500. Serban paling 15.000. Nek sing ijo ngono kae wibawa, ijo ngono iku rada larang 50.000. Nek kowe kepengin sing luwih wibawa nggo ijo iku 50.000 ini 2.500 dadi piro iku? Akan terus iku modale mok iku tok. Oh. Nek sing ketem tukul diingu untuk sunatan terus iso citrane citra lebih menguatkan citra ulama. Ngapalno hadis ndak usah banyak-banyak lah. 4-5 hadis niku nggone Arba'in Nawawi itu banyak hadis cendek-cendek itu. Bangsa innamal a'malu binniyat. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim dhaifahu bangsa niku sing adaan-adaan niku 5 nae 5. Ayat ya sekitar itulah. Ayat sing adaan-adaan niku biasa diundang wong syukuran la in syakartum la azidannakum ngono wa tasimu bi hablillah itu 4-5 ngono. Nah sing rada angel akting. Nah, akting ini. Kowe nek ning Jakarta ana apa IKJ Institut apa Kesenian Jakarta IKJ ning ana iku ana diwarai akting. Nirutna ulama, nirutna kiai, nirutna apa wae iso diwarai. Watuke kiai piye, mlakune piye. Iku ana sing akting nirutna Hadratus Syekh barang iso, Padahal ini gak tahu ngaji blas. Ning pondok ya ora tahu. Ning pondok ya nalika arep gawe film iku. Sampeyan ngerti ya? Ngerti aku kenal wong ya. Aku dikon delok aku mah. Wong kowe nirutna petani Indonesia ra iso ameh nirutna Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Serang andel aku. Membutuhkan akting yang luar biasa, kudu mondok sih. Tenan, tapi wong saya dulu ndak setuju, tapi wong keluargane setuju ya sudah, lebih berhak mereka. Aku nggak setuju. Siapa yang bisa memerankan Hadratus Syekh? Wong ulama gede, ulamanya ulama, ahli hadis, ahli fikih segala macam. Akhlaknya segala macam itu gitu. Nah, aku dari awal mulai produser sutradara sampai apa keluarganya aku jaluki penemu tidak setuju. Nah tenan bareng dadi film isine terus santrine Hadratus Syekh pacaran karo santri wedok. Lha jaman kuno kok ana niku piye? Iku piye? Jaman kuwi mangsane jaman saiki ngono iki. Jaman iki ya gak ana ngelirik era wani model. Ya, kowe ning kono diwarai. Minimal carane watuke kiai piye. Wis langsung dadi kowe. Nek perlu kancamu kongkon ngundang kowe.
Aku undang anak nopo murudan cilik-cilikan ning kampung ngundang aku. Wah, kowe apa meneh kowe dikenalan wong TV ya diluk ngono ae, diluk. Wer ngono ae dadi ustad langsung kowe. Ini yang karena akting. Mulanya sekarang banyak artis-artis yang jadi ustad karena dia sudah tidak usah sekolah akting karena dia aktor sudah. Paling gampang mereka itu nek nirutno, itu paling pinter. Kalah fasih kadang-kadang sing ditirutno. Nirutno kiai ngantek kiyaine kalah fasih mbek dene. Saking menghayatina itu. Tapi ya terus bencana. Wong terus percaya mbek dekne terus dijaluki fatwa segala macam. Lah wis kadung disebut kiai, kowe wis disebut kiai dijaluki fatwa terus enggak jawab kan ya kayak malu-malu ini kan wis kadung diundang Pak Kiai ya. Ditakoki ra iso jawab. Lah terus piye? Wis dijawab angger jawab ra wis. Pasuilu fa aftau bi ghairi ilmi fa dhallu wa adhallu. Jadi takoki ora duwe ilmu tapi isin meh muni ora ngerti. Mergo ciri-cirine orang alim, orang yang tidak alim, ciri-cirinya orang bodoh kasare. Nek mbok mani bodoh atau goblok kok kasar temen. Ciri-cirinya orang yang tidak ngalim. Itu nek mbok takoki apa ae jawab. Itu titeni. Janji ana ketoke kok kaya wong alim takoki. Kok nek jawab terus takoki iki jawab, takoki politik jawab, budaya jawab, tafsir jawab, berarti ini durung alim. Angger ini gak wani muni, wah saya jangan tanya itu saya enggak ngerti kalau itu. Tanyakan saja kiaian itu yang ahlinya itu. Bidang saya tidak isu. Bidang saya nahwu sorof. Kalau fikih sana. Kalau tafsir itu. Hadis sana. Kalau politik sana. Wah, tapi nek wong sing ora ngalim muni ngono ku isin. Gengsi. Ora jatuh. Wong itu pencitraan. Citra harus dijaga terus. Itu sing malakno jadi karisah itu, bencana itu. Dan ini memang apa tondo-tondone hari akhir, wis cedhak kiamat. Ke zaman itu banyak orang-orang ulama yang tidak ada, banyak yang meninggal, gantinya paling separuh nih. Hadratus Syekh itu muridnya kira-kira ana sing 100% kayak Hadratus Syekh. Enggak ada. Pirang persennya? Taruhlah 50%. Gua terus duwe santri kira-kira bisa 100% apa 50%-nya. Jadi santri ini Kiai Hasim jadi kiai. Santri ini iki 50%. Bari iki 50%. Mak 50% nih, kan 20%. Engko di santri nih 50%. Dan guri-guri entek persen. Ilmu tambah suwe tambah cetek. Nah, kecuali kalau ada himmah dan keikhlasan untuk murid-murid ilmune Allah mene Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan itu zaman saiki kan berat. Oh. Iming-imingi HP ngono wis leren. Nunjuk sinau. Famin ahadits dadi wahadil ma'ani utaiki pengertian-pengertian iki uluha sekabehane hadil ma'ani iku masdaruha sumbere hadil ma'ani iku as-sunnatun nabawiyah sunnah
bahwa ilmu itu agung, bahwa yang punya ilmu itu keutamaannya pada zaman apa saja, di mana saja itu agung sekali. Jadi kedudukan ulama yang tinggi itu bukan dari mana-mana, tapi dari sunnah nabawi. Famin ahadits fadlil ulama, mongko iku termasuk pira-pira hadis keutamaane ulama yang disebutkan tadi, fadlun azim fi kulli zamanin wa makanin. Mau tai hadis rawahu sing riwayatake ing Mas sapa Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi an Abi Darda, saking Abi Darda radhiyallahu anhu kala ngendika sapa sahabat Abu Darda, sami tu mireng sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, tak pireng yaqulu ingkang dawuh ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan, utawi sapaning wong salaka sing nambah ya man tariqan ing dalan, yaptaghi sing golek ya man fihi ing dalem tariq ilman ing ilmu, sahhalallah mongko gampangake sapa Allah lahu marang man bihi kelawan ilmune mau tariqan ing dalan ilal jannati marang swarga. Wa innal malaikata lan setuhune malaikat para malaikat iku lata da'u ajnin tahataha, yakti nyelehake ya malaikat ajnihataha ing suwiwi-suwiwine malaikat li talibil ilmi, kanggo wong sing golek ilmu kaya kowe ngono iku malaikat nyelehno suwiwi-suwiwine ridon bima sona, mergo ridho seneng bima kelawan barang sona akang gawe ya talibul ilmi. Malaikat seneng dengan orang yang ngaji, yang menuntut ilmu, yang belajar. Wa innal alima, astune wong alim la yastaghfirullahu fis samawati, la yastaghfiru yakti njalukno ngapura lahu marang wong alim sapa man fis samawati, mereka fis samawati kang ana ing dalem pira-pira langit. Nek mbok manani wong ora wong ning langit iku malaikat, man maknani mereka saja. Ya yastaghfir yakti njalukno ngapura lahu marang alim sapa man mereka fis samawati kang ana ing dalem langit-langit, waman lan mereka fil ardi kang ana ing bumi. Ini bumi iki manusa, nek fis samawat malaikat. Hatta khitan, sehingga iwak sing gedhe khitan. Nek iwak sing bangsa teri bareng ngono iku samak tenan. Fil ma'i ing dalam banyu, ikan di dalam air itu juga mendoakan orang-orang, memintakan ampunan kepada orang alim. Wis sing golek ngilmu itu disediani malaikat untuk terbang karena senang. Wa fadlul alimi utai keutamaane wong alim dibandingno alal abidi ngatasé wong sing abid. Artine wong ngibadah, ahli ibadah tapi orang alim. Ana wong sing ngibadahe kenceng tapi orang alim. Ya mok dikandani kiai ngono ae kowe bayang qobliyah badiah ya nggih. Duha ya nggih. Bayang witir. Segepe ra karuan. Wiridane DKP sak piturute. Tapi orang alim ya mok krungu-krungu ngono iku. Dibandingna wong alim iku kafadril qamari ala sairil kawakib. Kaya keutamaane rembulan dibanding ala sairil kawakib ing atase sawenae lintang-lintang. Lintang-lintang itu
dari persepsi kita dari malam hari kalau kita lihat bulan itu sekian lalu lintang-lintang itu aja mbok bantah itu lintang kan lebih besar daripada bulan. Itu pandangan dari kita. Iki nek zaman kuno mbok jak ngomong astronomi barang ku mudeng piye ya. Pokoke ketoke ning gone kok kene sing gedhe dhewe bulan, liyane lintang-lintang cilik-cilik. Gitu. Jadi sing gedhe sing kaya bulan iku padange sing ngono kuwi iku alim, sing lintang klip-klip iku abid. Wa innal ulama lan sedune ulama iku warasatul anbiya, iku merupakan waris-warise para nabi. Artine warise nabi-nabi itu ya ngilmune, ya akhlake, ya kebijaksanaane, ya misinya. Bukan hanya mergo Kanjeng Nabi misalnya, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salah satu dari anbiya. Kalau kita orang Islam kan ya inginnya itu mewarisi dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi itu ya ngalim, ya ngamal nang ilmune. Karena itu Kanjeng Nabi disebut orang yang saleh, siddiq, saleh, segala macam bisa disebut apa saja Kanjeng Nabi itu yang baik-baik karena ilmunya diamalkan. Nah, kalau kita mau menyebut sebagai warisnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pertanyaannya sekarang, kamu mau waris siapa? Bolak-balik kok muni ulama warasatul anbiya waca terus saya. Mentang-mentang kamu anggota majelis ulama. Ini anggota majelis ulama dolan dalile ulama warasatul anbiya terus. Pertanyaannya kamu waris siapa? Gitu. Harus introspeksi. Yang saya mewarisi siapa? Ilmunya, amalnya, akhlaknya, dakwahnya, akhlaknya. Kanjeng Nabi ngendika innama buistu liutammima mahasinal akhlak. Liutami makarimal akhlak. Karena Kanjeng Nabi hanya disuruh untuk menyempurnakan akhlak yang dulu-dulu nabi-nabi sudah menyampaikan tentang akhlak, sudah menyontohkan akhlak itu. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyempurnakan. Jadi Kanjeng Nabi itu sempurna sekali akhlaknya karena memang beliau tugasnya menyempurnakan akhlak, keindahan akhlak. Nah, kalau ada orang yang mengatakan pewarisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi orang di akhlak, kowe ngandel. Kowe iki berarti apa ngarani kowe itu sapa jenenge? Ngandel. Iku saiki ku zaman akhir ku aneh. Ana sing ngandel, ana wong sing wis ketara nek akhlake ngalor ngidul wae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isih dipercaya, isih dirungokno, isih dadi follower-e. Iku aneh iku, aneh. Contohnya napa? Contohnya Kanjeng Nabi itu halus, lembut, ini kasar. Kanjeng Nabi itu belas ora tau ngomong elek, ini ngomong elek. Kanjeng Nabi ora tau ngrasani wong, ini ngrasani wong. Kanjeng Nabi tawadhu, ini sombong. Jadi bertentangan semua.
Yang Nabi dakwahe ngajak, ndekne dakwahe mecicil. Itu wis ora. Iku wae wis kena dienggo tandha. Ngantek ora iso nandai begitu itu mergo ora ngerti Kanjeng Nabi. Repotnya kan di situ. Sing anut iki ya gak ngerti. Langsung dinut iki ora ngerti Kanjeng Nabi. Apa meneh sing anut tambah ora ngerti. Rumangsane Kanjeng Nabi ya kaya ngono iku kan rusak. Kan rusak citrane Kanjeng Nabi ya. Ndekne ngaku warise Kanjeng Nabi, meneruskan perjuangannya Kanjeng Nabi, tapi kelakuannya bertentangan dengan Kanjeng Nabi, kan rusak citrane Kanjeng Nabi. Kalau betul-betul kamu itu ngaku warise Kanjeng Nabi, kamu juga harus minimal citramu itu citra Kanjeng Nabi. Mukanya yang tersenyum, yang damai, yang santun, yang bijak, yang tawadhu. Kanjeng Nabi itu pidato itu tahu ini ana sing gak genah iki ngono. Itu ora tahu menyebut jeneng ra. Karena tidak usah disebut nama. Itu sudah krasa. Jadi Kanjeng Nabi nek arep ndukani wong, nek arep anu orang. Kok ada ya orang yang berperilaku begitu? Karena berperilaku begitu itu apa? Itu orang yang bersangkutan sudah merasa tanpa harus menyebut, oh dia purmu Batam ya. Ngono iku jenenge tok leh ngono gak ono. Kanjeng Nabi ndak pernah. Iku santunnya sampai sebegitu Kanjeng Nabi. Wa innal anbiya la yuwarithu dinaran. Nah kan Nabi itu kalau yang seperti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dia mempunyai fungsi dua. Dia kenabian dan kerasulan. Kenabian itu artinya beliau sendiri itu memang pribadi yang saleh, pribadi yang takut kepada Allah, pribadi yang takwa kepada Allah, pribadi yang selalu ibadah kepada Allah, pribadi yang taat kepada Allah. Dan itu kenabian. Dan Kanjeng Nabi tidak itu saja, tapi beliau Rasul, sehingga kesalehan segala macam ini disampaikan kepada orang, risalah. Jadi beliau sendiri itu saleh, mengajak orang saleh gitu. Gampangane om. Nah, kamu sekarang apa? Ada orang yang saleh tok untuk dirinya sendiri, tidak ngajak-ngajak orang, tidak dakwah segala macam. Ya kamu mewarisi kenabiannya. Tapi kalau kamu sampai mengajak orang lain, dakwah ke sana kemari, mencontohkan orang bagaimana perilaku yang baik, yang islami, yang qur'ani itu, maka kamu mewarisi risalah juga. Wa innal anbiya asatuhune para nabi-nabi iku lam yuwarisu orang marisno ya anbiya dinaran ing dhuwit emas wala dirhaman lan ora dhuwit perak. Dulu dhuwit itu hanya terdiri dari dua. Sing gede itu dinar, dia terbuat dari emas. Yang kecil dinar, itu dirham, terdiri dari perak. Tidak mewariskan, Kanjeng Nabi itu tidak mewariskan apa-apa. Tidak dinar wala dirham. Wala dirham. Lah terus yang diwariskan apa? Wa innama warasu al ilma. Angin pestine marisno ya anbiya al ilma ing ilmu. Paman akhadahu
mongko sapane wong sing ngalap ing ilmu akhadha mongko ngalap sapa man bihadzin wafirin kelawan bagian yang melimpah banyak sekali. Kalau orang kok mendapatkan ilmu dari para nabi itu, maka dia berarti mendapatkan yang luar biasa, mendapat bagian warisan yang melimpah. Karena yang diwariskan nabi itu yaitu ilmu dan ngamalnya, ilmu dan ngamalnya. Kalau disebut ngilmu itu, Kanjeng Nabi dawuh ilmu itu maknanya ya sak ngamale. Kalau enggak dipisah-pisahkan seperti sekarang kita itu ngilmu sendiri, ngamal sendiri. Ngumpulno ilmu tapi enggak diamalno itu enggak ada gitu. Hadhil umurul khamsah utawi iki pira-pira perkara sing 5 al-mazkura. 5 iku apa ae mau. Man salaka tariqan, siapa yang menuntut ilmu dia itu digampangno ning swarga. Malaikat menyediakan suwiwine artine ndongakno mbekan njalukno ngapura ning wong sing golek ilmu. Orang yang ngalim iku dijalukno ngapura sapa wae, sing langit sing bumi sampai iwak. Keutamaannya orang alim daripada orang yang ahli ibadah kayak qamar ala sa'il kawakib. Wa innal ulama warasatul anbiya 5. Hadhil umuril khamsah al madhkurah sing ditutur fil hadis ing dalam hadis dhuwur. Iku tadulu nuduhake iya hadhil umur ala fadlil ilmi ing atase keutamaane ilmu. Wa annahu lan setuhune ilmu iku a'dhamu sarwatin merupakan luwih agung-agunge kekayaan. Jadi kekayaan yang paling agung yang ilmu itu. Kamu kalau dikasih duit itu sebentar saja habis itu. Sudah habis duit itu. Duit itu gampang mbok tasarrufno. Mbok tasarrufno duit itu entek. Tapi ngilmu mbok tasarrufno tambah akeh. Jadi dia enggak pernah habis. Wa annahu a'dzam sarwah. Wa anna kamalal ilmi bitta'asi bi rasul. Lan setuhune sempurnane ilmu iku bitta'asi kelawan menyontoh ngeblat cara bahasa cah sekolahane ngeblat niru bi Rasulillah kelawan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi khuluqihi ing dalem pekertine Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa sulukihi lan tindak tanduke Kanjeng Rasul. Niru Kanjeng Rasul. Kalau kamu jadi ulama ya Kanjeng Rasul itulah apa namanya contohnya yaitu kowe kudu duwe akhlak seperti itu, perilakunya seperti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa anna idza al ulama fiskun wa dhalal. An setuhune dadi keutamaane ilmu hadis itu juga bisa dimengerti wa anna idza al ulama setuhune nglarakno ulama. Nglarakno iku bisa nglarakno ati, bisa nglarakno fisik. Pokoknya menyakiti ulama biasanya menyakiti hati ya. Nglarakno ati ulama iku fiskun fisik fasik itu melakukan sesuatu yang dilarang oleh agama wa dhalalun lan sesat. Kenapa?
li annahum krana setune ulama iku hamalatu mirasin nubuwah, itu pembawa warisan-warisan kenabian. Tapi ya itu dengan syarat itu tadi, ulama yang mengamalkan ilmunya, yang menyontoh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bundel wa tablighu wa nasrul ilmi, utawi menyampaikan dan menyebarkan ilmu iku matlubun, dituntut minal alim. Kowe nek golek ilmu terus kowe ngalim, maka kamu dituntut untuk menyampaikan, untuk menyiarkan ilmu kamu, tidak boleh mbok nggo dhewe kembang. Seperti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laki-laki ya seperti Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi di samping diamalkan sendiri, disampaikan kepada orang. Tabligh itu termasuk ciri-cirine Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka yang menjadi pewarisnya para ulama juga harus gitu. Matlubun minal alim. 5 krana hadis rawahu kang riwayatake ing Mas sapa At-Tirmizi Imam Tirmizi wa qala ngendika Imam Tirmizi hadis iki hadisun hasanun sahih, hadis sing hasan tur sahih. Subri an Ibnu Mas'udin sang sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala ngendika sapa bin Mas'ud sami tu mireng sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam tak pireng yaqulu ingkang dawuhan ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, naddarallahu ra'an sami'a minna syai'an faballaghahu kama sami'ahu. Naddara mencorongake sapa Allah. Jadi dibikin ada nur, ada cahaya. Mencorongake iku maksudnya gitu. Jadi orang diberi cahaya. Sapa sing ngeki cahaya? Gusti Allah. Nadzara mencorongna sapa Allah. Siapa yang dikasih nur itu? Imra'an, seseorang. Sami'a kang krungu ya imra'an minna saking ingsun saean ing suci-wici faballaghahu mongko nyampekno ya imra'an hu ing sae kama sami'ahu kaya dene krungu sapa imra'an hu ing sae. Dengar dari Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam disampaikan kepada orang yang tidak mendengar, persis seperti yang disampaikan Kanjeng Rasul. Ini orang yang nanti dikasih cahaya. Ketokmu di hari kiamat ana wong mencorong itu karena dia menyampaikan dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam seperti dia dengar dari Rasulullah. Ya. Imra'an sami'a minna syai'an faballaghahu kama sami'ahu. Famubba muballighin au'a. Muballighin apa mubalaghin? Hah? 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 Mubalaghin ya. Gak muballighin sing disampaikan mubalaghin. Kalau muballighin sing nyampekno. Sing nyampekno sing krungu iki. Orang yang dengar Kanjeng Nabi sesuatu terus disampaikan kepada orang lain. Itu nanti mencorong. Farubba mubalaghin mongko akeh banget. Oh, rubah itu bisa akeh banget, bisa sithik banget. Iki akeh banget. Wong sering kali ya bahasane, sering kali orang yang disampaikan luweh madai, itu artinya luweh eling, luweh mengerti, luweh menyadari min samiin saking sing krungu. Maksudnya ada orang yang mendengar dari Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi ngendika ngene. Kaza wa kaza. Terus disampaikno, jadi A mendengar dari Kanjeng Rasul, iki sampai A ini. A mendengar dari Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, lalu disampaikan kepada B. A ini nanti mencorong lain.
Dan seringkali si B ini justru dia masih ingat A sudah lupa. Rubba sami'in au A min rubba mubalaghin au A min sami'in. Banyak yang ngono iku. Lho niki sing kandha sampean ngono enggak diinginane. Lah iya kok wis lali aku. Ngono. Dadi sing krungu iki embek sing sampai sing iku kadang-kadang eling sing mbok kandhani iku. Lah, lho sing cerita sapa? Jenengan ngoten kok. Lah iya lah. Nggih, niki lho sesine. Nah. Sampeyan ngomong nyampekno niku mboten teng kula tok kalih niku bareng. Ya ta Kang yo iya. Dadi sing sami iki malah ora pati aoa nek dibandingno mubalagh. Ai innal amanata fi naqlil ilmi, setuhune amanah iku fi naqlil ilmi ing dalem menyampaikan ilmu. Wa wajibul alim rabbani al mutqin wa tibyanus syar'i syarif. Wa wajibul alim utahe wajibe wong sing ngalim ar-rabbani sing bangsa kepangeranan ya gak ngalim-ngaliman ngono tok. Citraan tok. Al-mutqin sing memang apa namanya mutqin menguasai betul ya. Wa utawi al-alimur rabbani al-mutqin iku tibyanus syar'i. Itu pencerah syarak sing tukang menerangkan menjelaskan syarak asy-syarif sing mulya. Kata yatim sehingga sempurna apa naklul ilmi memindahkan ilmu as-sahihi sing bener duna taswihin tanpa mencoreng wala tazyifin lan ora memalsukan. Pakot yakunu mongkon terkadang ana apa al mangkululah sing dinukili lau kedue al iku afqahu luweh ngerti minan nakil timbangane sing sing mindah. Kowe mindahno ning B ternyata B lebih ngerti timbangane kowe. Itu banyak sekali ya. Kowe ngandani wonge luwih apal timbangane awakmu, kowe dhewe wis lali. Bunda itu amanatun nakli itu menjadi pegangan juga di kalangan ulama-ulama kita, ulama Islam itu. Sehingga kalau kita melihat nenggone hadis-hadis itu, hadis itu sampai ada kasiran au kabiran. Itu kan kadek sithik. Kasiran sampai kabiran itu kadek sithik. Tapi karena dia dengarnya dari sononya itu ragu-ragu. Kabiran apa kasiran? Itu hadis itu kan gitu. Ini yang punya hadis itu misalnya Ibnu Mas'ud. Ini nanti tabi'in yang diberitahu hadisnya Kanjeng Nabi itu A disampaikan kepada B. Ini puncaknya Ibnu Mas'ud. Nah ini kan A ini menyampaikan ke B ini Ibnu Mas'ud waktu itu mengatakan kasiran apa kabiran ya. Terus disebutkan semuanya. Nanti ini yang B menyampaikan ke sininya sampai kepada sing nulis gini, sampai kepada kamu semua. Ini Pak masih ada itu. AO itu. Tidak lalu terus dibuang aune. Malah iki paling kabiran ya. Lho ngono ini amanatun naqli nam. Amanatun naqli. Wa yahrumu kitmanul ilmi wa yahrumu kitmanul ilmi wallahu a'lam.